jhâ' ca'-proca' mon ka ana'na orèng. Karna adâ' carètana eppa' bân embu' nyoro jhubâ' mon ka ana'na dhibi', bhender? La marè du'aaghin, la marè ètapaèn, la marè èsadhâkaèn, kèng pagghun meller, ghuru kèng ujian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhâ' nyala'aghi ghulâ. Pajungnga kabâlâ jhâ' ghi' tèngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para ulama, para masyayikh, segenap pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus ghuru abdhina, Majelis Keluarga Pondok Pesantren Nurul Jadid, Paiton Probolinggo, dan pengasuh Pondok Pesantren Jalaluddin Ar-Rumi, Desa Jatisari, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember, Yang Mulia Doktor Kiai Haji Ahmad Maltuf Siraj, M.Ag. Hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Sè molja jhughân Kiai Haji Naghir, sè molja jhughân Ketua Panitia Peringatan Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Haul Leluhur Masyarakat Kasemmek. Nèka ghulâ pas enga' è Madhurâ bâdâ dhisa nyamana Durin, kèng dâ' Durina. È kanto dhisa Kasemmek. Bâdâ Kasemmekka. Ta' napa. Kampong Rambutan, kèng dâ' rambut. Pon. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, utamanya Bapak Kepala Desa, Demel. Oh. Nyaman kèya. Tuan rumah sekeluarga, sadhâjâ para rabu, hadirat dan hadirin, bânnè hadirin dan hadirat, polana bânnya'an rèng binè'en bân sè lakè'. Mandhâr sakabbhiyânna terrosa sehat, lanjhâng omor, bân malar moghâ ajunan dhâddhi orèng-orèng sè bhunga dhunnya akhèrat. Kè Maltuf Siroj ka'dhissa' ghuru kaulâ. Kaulâ dhimèn mondhuk è Nurul Jadid Paiton pernah bâdâ è dâlemma beliau. Jadi kaulâ taon maso' 87, keluar 98, ka'dinto setelah mahasiswa dân kaulâ bâdâ è dâlemma Kè Malduf. È daerah Jalaluddin Ar-Rumi, neng è Nurul Jadid. 4 taon. Dhâddhi ghuru kaulâ, Kas. Mangkana kaulâ ghellâ' èdhâbui bâdâ Kè Malduf rabuwâ. Kaulâ molaè ghellâ' rèk-lèrèk kan Kè Malduf nèka bhâkta surban napa bhunten. Ternyata Kè Malduf ta' bhâkta surban. Kaulâ ghellâ' la surbanan, sabâ' nèka. Tako' pas ghâwâdhân bân ghuruna kaulâ. Èngghi. Kaulâ molaè ghellâ' sareng panitia èpaksa. Soro toju' kaadâ'-kaadâ'. Sampè' dâlâ padâ bân rèng atokara, kaulâ ta' endâ'-kaadâ'. Anapa? Ghuru kaulâ bâdâ è adâ', kaulâ jhâ' wah mametto. Ma' èbâ-obâ, ghu. Dhâddhi kaulâ bâdâ è budi molaè ghellâ'. Ta' ghellem bâdâ è adâ'. Kèng sampèyan tako' rammè, kaulâ hafal ka sampèyan. Sambutan otabâ pidato, mon bâdâ è adâ'na kaulâ, mon bâk abit atowat sampèyan. Dhâddhi kaulâ maju kaadâ', mendampingi Kè Malduf. Dhâddhi sampèyan sè atowat ta' tako'. Ya, Kè Mules lè. Dhâddhi sanèka. Lah nèka sampè' bilâ bhâi mon sè anyama morèd, ka'dinto èngghi kodhu ka'dinto, pajhât la sikapnya ka ghuru. Karna napa? Karna morèd ka'dinto pagghun ghân bilâ bhâi, ghân kiyamat, iyâ pagghun morèd, ta' osa, ta' bisa, bhunten. Èngghi? Pon, lanjut. Dân kaulâ, karna kèyaè ampon nerrangngaghi bab Isra Mi'raj, kaulâ cangkolang, kaulâ ngala' sè dibâbâ'ân, haul leluhur masyarakat Kasemmek. Bâta iyâ, Kè. Wah, jhâ' judulla duwâ'. Kèyaè ampon mondhut ghi' bhuru Isra Mi'raj. Dhâddhi kaulâ mangkèn mondhuddhâ haul leluhur. Iyâ, mah, mon ta' tarèma, ghântè. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, haul, ma' èbâ-obâ mon ollè kèkkè' kopèng warèng nèko. Mon la nyaman aroko', tè. Sakemmè operator, apa sè dissa', apa sè dissa'? Sè kassa'. Yâ, pokok jhâ' anu. Èhona kènè', èhona. Haul, ka'dinto para rabu sèttong istilah. Jhâ' sakènga ka'dinto, haul ka'dinto, kèlèro. Nè. Paham, ghi? Kèlèro. Nèka haul. Aèng sè bâdâ è dâlem nèka, sè ghellâ' ghuru, tahlilan, ca'-bâca'an ghuru, ghuru, ghuru aèng. Kaulâ atanya ka sampèyan, sampèyan nèka sè èènoma bâddhâna napa aèngnga? Iyâ, dâ' iyâ, dâ'. Oh, iyâ laèn, yâ. Jhâ' pidatona morèd, yâ, kok sederhana, dâ' iyâ. Dhâddhi sampèyan malè tano. Ocol padâ gendhenger, yâ. Kaulâ tanya ka sampèyan. Mangkèn nèka haul leluhur, bâdâ sadhâkana napa bhunten? Bâdâ sadhâkana napa bhunten? Ghellâ' bâdâ hadis èpadâpa' sareng ghuru abdhina Kyai Haji Ahmad Malduf Siroj. Ka'dissa' ètahrij hadis, min jami'i turuqihi, fi jami'i turuqihi, hadis sahih. Ka'dissa' carètana sanèka. Bi' ghulâ èberri'na carèta. Lè dinah ta' Arab-Arab, dhu jhâ' bânnè rèng Arab, yâ. Padâ ta' ngartè, padâ bân ghulâ. Sèttong bâkto tapangghi bân Sayyidina Bilal ka'dinto, pas bâdâ tompo'an korma. Tompo'an korma. Parèksanè sareng Rasulullah. "Apa rè, Bilal?" "Ma hadza ya Bilal?" "Syai'un iddakhartuhu li ghadin." Ka'dinto dhâ'ârân Nabi èsempen è dhâ'ârâ lagghu'. Jâwâbbhâ Sayyidina Bilal. Pas Rasulullah adhâbu, "Bilal, arè èsempenna?" "Èngghi." "Sampèyan ridha dhâ'ârân nèka bhâkal dhâddhiyâ kokos neng naraka Jahannam ghu-lagghu?" "Ya bhunten, Nabi." "Lah, mon terro ta' dhâddhiyâ kokos, ghi ghânèka, anfiq wa la takhsha min dzil arsy iqlalan." Kasadhâka, Bilal. Jhâ' ter-kobâter, bâdâ lagghuna. Iqlal nèka artèna fakir, faqrun. Enten sampèyan jhâ' sampè' kobâter, sampèyan ta' andi' napa lagghu. Kasadhâka. Malè ta' dhâddhi kokos neng apoy naraka Jahannam. Berarti, mon nya'-bânnya' ghâllu nompo', berarti nya'-bânnya' ghâllu kokos. Bâ, bhender èngghi. Bânnè kokos sasarangan, molaè ghâllu bânnya' kokos sarangan kok. Nèka kalimat bi' ghulâ, sampèyan lè parcajâ, bi' ghulâ èbukka'aghi hadis aslina. Kalimat ènga' nèka. "Ama takhsya an tara lahu ghadan bukharan fi nari jahannam yaumal qiyamah?" Ta' tako' sampèyan, Bilal? Ghânèka sampèyan bhâkal ngabâsa kokos neng naraka Jahannam, ghânèka bhâkal dhâddhiyâ kokos. "Anfiq ya Bilal, wa la takhsya min dzil arsy iqlala." Dhâbuna Sayyidina, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, èngghi, èngghi. Èkasadhâka'a bân abdhina. Mantep. Dhimèn ka'dinto napa sè èdhâbuwâghi Ghustè Kanjeng Nabi, langsung, Pak, tanpa reserve. Tanpa reserve. Bilâ èkadhâbu bân Kanjeng Nabi, langsung laksana'aghi. Bânnè sanèka. Iyâ, mon iyâ. Mon enjâ'. Adâ', adâ', adâ'. Kaulâ tanya ka sampèyan, anapa mon sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi ka'dinto ma' langsung ètoro'? Terro taowa? Terro taowa? Nabi ta' makon malolo la berri' conto. Kèng mon kaulâ bân sampèyan makon malolo ta' berri' conto, masalah. Mangkana dhâbuna Kè Haji Maltuf Siroj, nèka tabhuktè, tarètan. Berarti beliau marè abhuktèyaghi. Iyâ, jhân sè ghellâ' ghâruwa, nyoro abhâjâng kèng ngeppan ta' abhâjâng ka kamma. Mayu abhâjâng, Cong. Mellè ta' potton, Cong. Pas mon ana'na, Pak, ngoca', "Iyâ dinah, Pak, kakè potton kaadâ' ghu-lagghu." Bhender? Dinah, Pak, kakè potton kaadâ' ghu-lagghu. Ma' ngoca' dhibi', Cong. Iyâ, jhâ' kakè ta' abhâjâng, Pak. Pas nyoro engko'. Iyâ kan kakè berarti sè adaftar kaadâ'. Lah, tapè para rabu manabi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto madhâbu, makon, tapè aberri' conto langsung. Nah, samangkèn ka'dinto taon 2024, ka'dinto sudah krisis. Krisis napa? Ya, krisis conto. La ta' patè kennèng conto. La ta' patè kennèng conto. Mangkana kaulâ bân sampèyan ngèrèng, bismillah, molaè mangkèn. Dhâbuna kèyaè ghellâ', ayo, sedekah. Nga' mangkèn bâdâ sedekah, bâdâ bhunten? Berarti mon bâdâ sedekah, ta' langkong. Nèka kalakowan èpakon Kanjeng Nabi, bhunten? Wis, tong. Contrèng, centang, jhâ' sakèng nèng anu, centang. Pakonna Nabi. Wis, ghellâ' bâdâ pamaosan sholawat. Sholawat nèka kaangghuy Nabi napa kaangghuy Musleh? Kaangghuy Nabi. Mon Musleh nèka bânnè sholawat, bânnè ka sholawat mon ka Nabi. Du'aaghi. Dhusa malolo mon Musleh. Berarti mon ka Nabi berarti ta' langkong. Kènto èpakon ta' èpakon bân Nabi? Èpakon, contèng berarti. Das, duwâ' la. Mangkèn, pangajiân nèka èpakon Nabi napa bhunten? Dhâri sakèng èngghi-tèngghina pangajiân, mon bâdâ orèng ngajhi ka'ènto sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi, èkalèlèngè malaèkat, èdu'aaghi rahma bân malaèkat, sampè' toron rahmat. Arèya. Bahkan ojhân nèka kan rahmat. Dhâri bânnya'an malaèkat, sampè' toron rahmat. Adu'aaghi rahmat malaèkat, dhi-budhi pas toron ongghu rahmat. Bhender. Bâdâ panitiana nyama Rahmat. Bâdâ. Bânnya'. Mon sè nyama Rahmat bânnya'. Lagi. Nèka. Ojhân. Ghi. Rahmat berarti. Nèka pakonan dâri Kanjeng Nabi tadâ' sè sala. Berarti napa sè èatorraghi mangkèn ka'dinto èridhoin karna èpakon sareng Ghustè Kanjeng. Berarti mon èpakon Kanjeng Nabi berarti èridhoin. Mon èridhoin berarti èssè. Ta' langkong èssè ghus-bhâghus, maka bâdâ maso' bhâghus. Kèng sènga'. Judul haul. Judul haul, padâ padâ tas. Ah, bâdâ penyanyi binè'en. Apa kabar, dâ'? Tompes ajaran, dâ'. Bhender? Ècapo' kabar tompes, Pak. Apa kabar? Oh, iku. Joget. Ongghâ ka attas, nyawer, Pak. Judulla haul, tompes mangkè haul, ah. Ècapo' èssè. Merek Clio è dâlem èssè bhucarèn. Yontala bâddhâna, jhâreng sè ènom èssèna. Bhender? Paham, pon? Berarti mon paham sampèyan, kaulâ bân sampèyan ta' osa kèr-mèkkèr masalah nèka, masalah bâddhâ. Èssèna bhâghus napa bhunten? Ghi, kong-langkong mon èssèna bhâghus, pajhât judulla panèka pajhât la molaè lambâ', ampon ènyama'aghi bân ulama-ulama dhimèn, malar moghâ sèttong kaulâ bân sampèyan sè èpènta, dhâri tarèma bân Allah. Mandhâr ètarèma bân Allah. Mandhâr ètarèma bân Allah. Bângaseppon rèng kasemmek èsapora. Kaulâ bân sampèyan kabbhi èsapora. Dhusa kènè', dhusa rajâ èsapora. Otang dhâr bisa majâr. Karna kaulâ mator, otangnga dhâr èsapora, adâ'. Adâ', adâ' otang èsapora. Pagghun osa majâr. Tako' sala kaulâ. Dhâggi' pas ngoca', otangnga dhâr èsapora, amè' nèko, Pa'. Pas ngoca' jhân sè maotang, majâr. Paham? Jelas? Terro pona? Majâr, kok. Bilâ pona, ijâ' otang polè. Noghuwi bhârâng kar-mekkar. Mekkar jâ' rajâna merghâng sampèyan dhâggi'. Mandhellik dâ' nèka malolo, bilâ sè majâr, bilâ sè majâr, bilâ sè majâr. Dengngaghi, Nabi lambâ' pernah ètegghur. Ajunan ma' cè' tako'na ka otang, Nabi, bân adu'a dhâr jhâu dhâri otang, bân jhâu dhâri otang. Nabi adhâbu, "Ko' bânnè tako'. Sè karèpot mon rèng nya' otang arè mon ka engko', pas tang èdhâ tèdung." Oh, bhender iki. Ya, bhender iki. Alhamdulillah. Èbhântaè orèng la ta' nyaot. Pas bâdâ rèng lèbât entar ka sabâ, "Amit, Lè'," èkon. "Amit, Lè'." Mon kana'-kana' kènè' ma' ta' èghâressa ghi, ha? Èngghi, èngghi. Nyo'on du'a, èngghi. Arapa bâ'na, Lè'? Dâ' emma' ajâriyâ. Oh, mènta pèssè. Ta' osa. Ya, la, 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 mènta. Ya. Ya, la, la, toju'. Bah. Nah, bâdâ iklan adâ' iyâ. Wis, lanjut. Dhâddhi nèka bâdâ saè, èssè, saè. Mandhâr ètarèma bân Allah. Mardhuwâ' sè padâ bâdân kaulâ mangkèn haul, Èngghi? Nèka adalah sebagai ungkapan rasa terima kasih kita kepada sesepuh. Pak, Bu, kaulâ bân sampèyan nèka ta' kèra odi' nyaman tentrem nèng è kasemmek. Ta' kèra odi' tentrem saè nèng di luwarna kasemmek, mon tadâ' parjuwanganna para bângaseppo. Bhender? Ta' bisa kaulâ bân sampèyan pas ghâ'-maghâghâ', theng-maghâtheng nèka mon tadâ' rèng seppo sè aberjuang. Hah? Dingngaghi. Eppa' bân embu' nèka padâ ngandung, kèng ngandung kennengnganna laèn. Lakè'an nèka padâ ngandung, kèng kennengnganna kennengngan laèn. Binè'an nèka padâ ngandung, kèng binè'an nèka kennengnganna laèn. Mon ana' èkandhungè embu' nèka bâdâ è rahim, bâdâ è tabu'. Mon ana' èkandhungè eppa' bâdâ è otek. Dhâddhi, kemman-ka'emman nèka nga' kaulâ mangkèn apidato nga' kanto, ta' ghun mèkkèrè ana', dhi. Bhender? Pas ngoca', "Mèkkèrè ana' napa, Kè Muslim? Napa sampèyan bâlânjhâna?" Kaulâ tidak mau antipati, bân kaulâ tidak mau munafik, iyâ. Tapè kaulâ mèkkèr, kaulâ ka kanto nèka ta' rèng ghun arabâsin, èrabâs bân kaulâ. Kaulâ aghâbây lapangan, sè ghu-lagghu kaulâ mon matè kan bâdâ ana' sè nerrossaghi. Betul? Torè, nèka kan satrè Sokorajâ. Raden Kiai Haji Azaim Ibrahimi dalam usia relatif muda sudah memimpin pondhuk sè apolowan èbu nga' kassa'. Sèra sè abâbât? Almarhum Kiai As'ad. Èbâbât, èbâbât. Èngghi, bhender, ghi? Toron ka Kiai Fawaid, pas toron ka Kiai Azaim Ibrahimi. Èbâbâttaghi. Para bân bângaseppo sè bâdâ ka'dinto. Ka'dinto, kiai, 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 ustad, ustad, ustad. Termasuk Pak Tinggi, kiai bâdâ kassa'. Pulang dong. Masih di situ. Termasuk tuan rumah bân laèn-laènna nèka. Nèka mangkèn aghâbây nèka. Ghâbây napa? Jhâ' ghun abâbâttaghi na' poto. Mon ghun sakadâr kop-cokop sè dhâ'ârâ lam pola. Ta' osa dhâddhi apidato dhullu bhâk-bhâk dhu ka kassa'. Jhâ' ghulâ lesso. Lesso. Tapè mon mèkkèr nèka adalah tamennan sè ghu-lagghu bhâkal dinikmati na' poto. Mangkana du'ana orèng omor 40 taon nèng dâlem Al-Qur'an napa? "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin." Orèng nèka mon la dâpa' ka omor 40 taon, panèka sè èpènta. Jadi titik tekannya bukan untuk diri pribadi, titik tekannya wa aslih li fi dzurriyyati. Nyo'ona Ghustè pabhâghusaghi to-poto abdhina, mèkkèrè na' poto. Mon mèkkèr bâ'-abâ' napa, nèng? Jhâ' rèng jân towa abâ' bânnè jân ghântheng, mèsem lè sangko nangès. Ta' èngghi, ghi? Èngghi. Jhâ' pon ghi sattar, abâ' mon ghi' theng-ghântheng lambâ', ghi' hat-sehat lambâ' sè sambi parfum, mangkèn Fresh Care. Papong cap kapak. Balsem. Nya' angèn. Bhender, ghi? Nèka mon seppo para rabu. Artèna bâ'-abâ'ân nèka ampon aberri' ka na' poto cokop, sakola la marè pasakola, èpakuliyah la marè pakuliyah, kadhâng èpabinè la marè pabinè, paghi' ghâbâyyaghi roma. Ella cokop la, cokop. Paghi' la mèkkèr malolo. Tapi tidak sebagai orang tua, tidak seperti itu. Mèkkèrè dâ' remma mon abâ'. Mangkana kalimat nalèkana Nabi Yakub alaihi shalatu wassalam nalèkana berwasiat ka potra-potrana ponapa? "Ma ta'buduna min ba'di?" Apa, sapa bân sè èsembâ bân ko' bân sè èsembâ bâ'ân sè tadâ'ân sèngko' rè sapa? Artinya apa? Sè mèkkèr na' poto, na' poto, na' poto. Nèka mon ètanya'aghi sè ka seppo. Ayo, Bu, ko' tanya, Bu, ka bân, Bu. Embiyan sè ta' ghellem matè sampè' mangkèn nè sè èpèkkèr napa masalah otang, napa masalah, napa na' poto? Arowa. Jhâ' bânnè otang. Embiyan kan mèkkèr sè nèka, "Bâ' siapa tang ana' èdina?" Bhender, bhender, bhender kan nèka, kan? Sè pèkkèran begitu terus. Dhâddhi abâ' nèko kobâtèr, kobâtèr, bâ' siapa? Sampè' dâlla mèkkèr sè nèka, "Ko' bâ' èsapora, ko' mon matè." Dâlla èlang ghânèka. Sampè' èlang nèka. Ko' bâ' èsapora mon matè. Engko' ghu'-lagghu' bâ' ollèya nè'mat kobhur ko' mon matè. Dâlla èlang sè pèkkèr. Dâremma tang ana' ghu'-lagghu'. Ana', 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 dan ana'. Ana', ana', dan ana'. Mangkana ana' nèka para rabu rata-rata ghulâ bân sampèyan mon ka ana' nèka, segghel kapeggella, pagghun tèngghiyân nèserra kan. Betul? Coba, ana'na sampèyan èokom gara-gara andi' pelanggaran ka pamarènta, sampè' andi' tindakan, tindakannya ka'dinto kriminal, sampè' èokom. San la èokom para rabu, èpidana, èokom. Nèka la abâ' la todus, jhâ' èkèrèm, rè. Èkèrèm ka okoman. Èkatangis, bhender? Èkatangis. Bân arè kèrèman, jhâ' la arè napa? Berangkat nèng ta' todus tanya'aghi orèng. Dâmma bân ngèrèm ana' wa èokom. Mè' bâdâ todus saja. Ana' ma', dhâddhi mon ana', seco'-bucco'na ana' èrako'a. Mangkana sampèyan ta' langkong nyo'on sapora sè sobung bâtessa, wahai rèng kasemmek. Makè bânnè rèng kasemmek, wahai rèng bândhâ bâsa. Iyâ, ko' tao, jhâ' bâdâ rèng lowar. Ko' apal ka mowana. Wahai rèng bândhâ bâsa. Ini kan? Wahai rèng bândhâ bâsa. Sampèyan jhâ' ca'-proca' mon ka ana'na orèng. Karna adâ' carètana eppa' bân embu' nyoro jhubâ' mon ka ana'na dhibi', bhender? La marè èdu'aaghin, la marè ètapaèn, la marè èsadhâkaèn, kèng pagghun mellèr, ghuru kèng ujian. Bânnè kèng ta' èpamondhuk, bânnè kèng ta' èpasakola, bânnè kèng ta' èpangajhi, bânnè kèng ta' èpadidik, èdidik, èjâgâ, kèng abâ' pagghun èuji, karna ana' panèka bilâ kalowar, èpènta ta' èpènta langsung dhâddhi fitnah, karna ngangghuy innama, ngangghuy adatul lil hasr, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Dâ' la. Mana bâdâ iyâ, mana? Bâdâ remma mon la dâ' iyâ. Jhâ' la ngangghuy innama. Pastè. Innama arè pastè. Iyâ mon la pastè bâdâ remma'a. Dhu jhâ' Allah ta' toman lècèk. Ujian ghi. Empèyan abhâjâng dhâng-kadhâng ana'na maso' ka dâlem sarongnga. Maso', ma. Enten mon bân ghulâ ta' èkacar. Jhâ' kèng terro tao ka aslinna rowa. Iyâ arapa? Jadi yongko. Ghulâ pajellas. Orèng kasemmek koko. Apolè andi' ana' binè', tèngghi ana' binè' palèng sèttong, la, adhu, la tèngkepan malolo. Karena cinta pertama bagi anak perempuan itu adalah ayahnya. Setelah berkeluarga, la ta' mèlo ayahnya. Bener, bener, bener. Ta' mèlo ayahnya. Bânnya' abhilâ lakèna, ta' kèra abhilâ ayahnya. Bâdâ tadâ'? Coba empèyan lakèna mon malolo èsala'aghi malolo bân eppa'na empèyan. Lakèna empèyan malolo èsala'aghi malolo bân eppa'na empèyan. Ghâridhu malolo bân eppa'na empèyan. Empèyan abhilâ lakèna napa abhilâ eppa'na? Ah, jârèya. Yâ, lèrèng la. Èbhilâ mon. Can mattowana. Jhâ' makè ghâridhu bân embu'na, ghâridhu bân embu'na empèyan. Padahal embu' nèka palèng kasayang bân empèyan. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Siapa yang harus kami layani terlebih dahulu daripada kedua orang tua?" Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Ayahmu. Anèka ghâridhu bân embu'na, makon lakèna sè èbhilâ. Bâdâ? Iyâ, kok. Pangoca' tokang, "Wan, mondhâ' icong. Nyèngghâ bân rèya na' bân. Ko' ta' bhuto manto kadhâ' rèya. Nyananan, ko' nyèngghâ kèya." Ghârowa, tako', Pa'. Bhender, ko'. Ana'na pangoca' kèya, "Iyâ, ko' noro' pawon, Empo'. Dâ' la ta' mèlo embana, la." Bânnya' è kasemmeng. Salebur apa? Bânnè ghun lakè binè sè atokar, bhisan padâ atokar kèya. Atokar kok. Empèyan mon sanèka. Nèka ana' ghulâ. Jhân bhisan sèttong, na. Makè nèka jârèya ana' ghulâ kèya. Mangkana mattowa bân rèng towa jhâ' sampè' ra-sara ghâllu ro'-noro' urusanna kaluwarga na' poto. Arowa la mandiri, buru mon bâdâ masalah sè berrâ' kita harus turun tangan, ayo turun tangan. Mon ta' osa, ta' osa turun tangan. Turun tanah, boy. Alhamdulillah, ta' molèya, yâ? Hah? Bu ta' abhâjânga? Sè arè peringatan Isra Mi'raj. Huh, orèng apa ongghu? Hah? Adâ' roma. Ta' nèng abhâjâng. Ma' lerres dhâbuna Ki Malto, Ki. Pas head kabbhi. Arè YouTuber head kabbhi. Allahu Akbar. Tèngkan makè kèyaèna head kèya dâ' iyâ. Enjâ' ko' ta' head, payu abhâjânga molè, payu. 20 mennit. 20 mennit aghi'. Iyâ, Mon. Enjâ'. Ta' bisa. Kaulâ dhâggi' Bondowoso kèya, kaman. Jambesari sareng Tamanan nèka. Hah? Sumberanom. Ghi, duwâ'ân dhâggi'. Mayu dâ' sadhâggi'ân. Apa? Jhâu, Kè. Engko' kèra kan ma'-semma', yâ. Yè, ko' kèra kan dâri bârâ'ân songay ngara. Dâri dâjâna tasè' ko'. Ah, iyâ ra, mangan. Iyâ, wâ ghi' lèbât Suramadu, ko'. Lanjut ghi, Bu, ghi. Kamma dâjâ, Kè? Allahu Akbar. È kassa' kamma, Kè? Tèmor. Ko' berarti bârâ' nèka? Sè tèmor marè èabâs, sè tèko ngabâs kan. Bah. Èntè ko' kandhâ iyâ malolo la ghellâ'. Hah, rèng binè'. Iyâ, iyâ. Kaulâ lakar ngètèk ma' binè'an malolo. Rèng binè' mon pidato dâ' iyâ rèya. Ta' èabâs sèngko' bâdâ apa? Èabâs malolo tèngko' sèngko' bâdâ apa kèya? Enjâ' ada apa? Kèng ghun demi keadilan. Nèser sè budi ta' ngataowè apa sakalè. Iyâ, yo, kemarin, yo, èntarna, yo, ko' molè apa? Para rabu. Sè dikakè. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn asakalangkong ka bângaseppo. Ngghi? Nèka mangkèn ghâjâ' kennengngan sè saè la maju, jhâlân ya' la èaspan, lambâ' rè pè'-copè' pagghun. Panèka bâ-sabângan nèka para rabu, alhamdulillah, nèka mon ta' ollèna kalakowanna bângaseppo ta' kèra padâ sabângan nèka, ten. Nèka bân-sorombân lambâ' nèka, èbeccè' bân rèng seppo, èbeccè', èbeccè', èparata, èparata. Èkarebbhu' sangkolla, Pak. Bânnè èlandhu', èkatokar, Pak. Pengadilan dhâddhi. Bhender? Jelas? Èngghi. Lè nèka, sè seppo nè. Nè. Ma, saè. Huh, cora'. Ngartè, kan, Pak? Oke. Duh, ya Allah, la seppo ya bâdâ è adâ' ya. Kènè dâri ghâtèna. Nèka mon nembanga nèka la lebur ka pangajiân, nèka berarti makè poy-kompoy ya usaha pangadâ'ân polè. Anèka jhâ' mator, duh, nè, ghuru jhâ' la ta' bisa neng-neng ghuru. Ghuru atèmpo la ta' bisa. Ngonjhur la bâk ta' patè bisa. Ghuru pon, ghi' tegghu' è dinna'. Nèka mon rèng seppo ma' onèng sampèyan ka parjuwanganna. Adâ' sè ngoca' lesso, adâ' sè ngoca' paya, adâ' sè ngoca', adâ' èlabâs kabbhi. Anapa? Karna ghulâ bân sampèyan sè parlo èkaènga'è sadhâjâ sè hadir panèka, para tarètan. Nèka mon abâ' nèka lebur berjuang, ghu'-lagghu' nèng akhèrat karè long-molong. Betul? Ya, man zara'a hasada. Dâ' iyâ bhâi la. Sapa sè namen, panen. Idza lam tazra' lam tahsud. Mon sampèyan jhâ' ta' tao namen, jhâ' nen-panen dhin orèng rowa. Bhender. Dhâddhi nèka para rabu ghulâ bân sampèyan nèka namen mangkèn nèka. Lesso molaè ghellâ' niyat namen. Namen napa? Namen kalakowan bhâghus. Bânnè ghun namen bhâko malolo. Namen bhâghus, malè ghulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' ghellâ' non marobuk. Tao marobuk sampèyan, berkembang, berkembang, berkembang. Wah, padâ bân aghâbây kocor. Kocor kan tèpès asal. Wah, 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 kembang, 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 kembang. Ih, meno'nong, meno'nong. Sapa ngoca' meno'nong gitu? Meno'nong itu. Apaan sih meno'nong? Hah? Allahu Akbar, bujel la. Ghulâ ènga'aghi kènè' lambâ' bâdâ na'-kana' andi' bujel kennong, ro. Wong, marobuk, marobuk, marobuk. Eh, masa' marobuk, Kè Musleh? Apa èngghi? Torè, ma' ta' marobuk, ayo. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sèttong kalakowan èbâles 10, ta' marobuk. Oh, jhâ' 10. Mon sabbhâr, adâ', padâ bitongnga. Makè bherri'na kalkulator, rosak kalkulatorra. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Apa, Jang? Iyâ la, iyâ la. Molaè marèn apa pangajiyân Kè Musleh? Hisab. Orèng sabbhâr nèka èpaampos ghânjhârânna tadâ' bitong. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Salamet, salamet, lambâ' bân sabbhâr. Mara bân salamet, lambâ' bân sabbhâr. Bâ'na lambâ' nèng è dhunnya bâ'na bhâjâng. Sabbhâr alaksana'aghi parèntana Allah. Bâ'na nèng dhunnya jârèya bân sabbhâr ajhâuwi laranganna Allah. Mara, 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 dâna. Salamet, salamet, bân sabbhâr lambâ'. Ya, kennengngan palèng nyaman di-budina. Amin. Termasuk kaulâ bân sampèyan, amin. Allahu Akbar. Huh, lebur mon masa ta' iyâ. Pas padâ sem-mesem ghâllu. Padâ sabbhâr, rè. Laèn potongan, sampèyan jhât lakar orèng bhâr-sabbhâr. Anu ngabâs mowa sampèyan ghuru kaulâ, ondhem sè nèka. Bâdâ dârem sè teddu. Teddu ro apa teddu? Apa? Teddu ro apa? Ondhem, dârem teddu. Oh, sejuk dâ' iyâ. Kaloppaè. Ondhem rè, anu ya, negatif ya. Heeh, petteng mon ondhem ya. Oh, acora' dâ' remma tèra' kèlapan dâ' ro. Dâ' remma sana. Dhep-kedhep dâ' iyâ kan ta' iku. Eh, sejuk jâ nèka. Ngabâssaghi sampèyan ghuru molaè ghellâ'. Masya Allah, kaulâ ghun dâpa' ka kanto. Ta' ngataowè arè sakalè. Sejuk. Sejuk. Cellep. Cellep molaè ghellâ', Masya Allah, senneng. Cellep tas bâbâ. Cellep tas bâbâ. Coba kira ya ada pecah. Coba jâgâ marèn. Iksas rè, coba jâgâ. Tarè nge-head dinana marèn. Eh. Pegghâ. Wah, sandal dulu pegghâ, kè. Ya Allah, salamun. alaikum bima sabartum. Terus pegghâ. Ya Allah, samellè polè jârèya kana'. Ya Allah, jâi, jâi, Ka', jâi, Ka'. Dina karna meni orèng sè pegghâ', mungkin sandal pegghâ'. Mandhâr to-poton dhâddhi rèng molja kabbhi. To-poton dhâddhi rèng barokah kabbhi. Bân mandhâr to-poton sampèyan mabhunga ka sampèyan kabbhi. Ya, sè dhi' ghulâ kèya. Amin. Kok pas ta' mèlo sakalè dhâggi'. Pon du'aaghi rèng kasemmek rè malolo. Terakhir. Ente' ghâllu, korang apa jâ' sandal è pegghâ'. Nah, ya, ta' bisa. Ya, nah. Mara. Iyâ, mayu ko' adâ' endâ'â. Mayu, mayu la, mon atowata. Adâ' endâ'â sampè' èsep marèn ko' abhânta'a. Bârâmma, bârâmma? Terus. Lanjut. Baceng. Baceng apa can roba? Cè' rammèna poy kompoy empiyan gini, Mas. Pon. Sè nomer tello', kaulâ mator ka sampèyan. Napa saos sè, bânnè saos rowa. Dhâggi' mantar kecap-kecap, ya. Napa saos, napa bhâi sè èkalako kaulâ bân sampèyan bâdâ è alam dhunnya mangkèn nèka sè ghi' odi', paddhâng orèng sè sobung omor kabbhi, ghuru. Pa'-eppa' bu-embu', ghuru. Huh, ngètèng. Pakowat iyâ mon pas bâ'-abâ'na lako jhubâ', ngarambu' mon eppa' lem kobhur. Ko' jhâ' sakèng tao ngormen, kormen polè bi' ko' bânjong. Bâdâ sèttong tokoh adhâbu sanèka, Mbak, èdingngaghi. Cong, bâ'en satèya la tako' ka engko', todus ka engko' nalèkana ghi' odi'. Kèng sènga' iyâ, Na', bân patako'an ka engko' nalèkana engko' sobung omor. Ma' sanèka bhâi. Karna orèng sè sobung omor rè, Cong, ghu'-lagghu', amal to-poton sè ghi' odi' rè papaddhâng kabbhi, Cong. Mon engko' satèya rè bâ'en la ngètek è kamar, kancèng labâng, engko' la ta' kèra tao apa sè èkalako bâ'en lem kamar. Kèng mon ghu'-lagghu', Cong, nyarèdhep, Cong. Ghu, tamba ngètek. Huh, susah kita ini. Iyâ, mon orèng torè, ghulâ carèta Sayyidatina Aisyah. Pernah ngèdhing Sayyidatina Aisyah, Pak? Siti Aisyah. Pernah ngèdhing? Aisyah, sedaya. Dâro nyanyian kan bâdâ, ro. Sayyidatina Aisyah nèka rajina Sayyidina Abu Bakar. Ter dâpa' kabbhi ka Madinah. Ter bisa ibadah umrah. Ter bisa ibadah haji. Hah? Iyâ, heeh. Sèttong bâkto Sayyidatina Aisyah nèka acarèta sanèka. Kaulâ bilân Rasulullah ghi' wafat, kaulâ maso' ka kamar nèka bân-sorombân kalambhi kaulâ makè la temmo tabukka', kaulâ ta' ngètèk. Jhâ', kaulâ rajina Rasul. Paham, ngghi? Kaulâ nalèkana aba kaulâ, Abu Bakar, sèdhâ, pas èsabâ' è seddhi'na Rasulullah è kamar ghânèka, kaulâ maso' kamar nèka biyasa. Jhâ' Abu Bakar aba kaulâ. Kèng nalèkana kaulâ panèka Umar bin Khattab, nalèkana Umar bin Khattab sèdhâ, pas mènta èdhi. Èyasta'aghi ghânèka kèya èpapolong bân aba. Lodhuwi kaulâ nè maso' ka kamar, kan kamar kassa' astana Nabbhi kassa'. Maso' ka kamar kaulâ, èpasekken bân kaulâ bu'-sebbu' nèka tako' bâdâ ghâgghâr, tako' bâdâ aurat tabukka' polana Umar bânnè mahram kaulâ. Padahal Sayyidina Umar la sèdhâ. Dari situ ulama jelas bahwa antara orang yang meninggal dunia dan yang masih hidup itu tidak akan pernah bisa dipisahkan. Mangkana èhokomè makro toju' è kobhurân. Kan bâdâ, nèng kètab, makro toju' è kobhurân, makro. Ghi' bâghi nèka pola. Jhâ' ghânèka sampè' Sampè' segitunya loh Sayyidatina Aisyah, ka astana Nabi, ka astana Sayyidina Abu Bakar, sampè' ka astana Sayyidina Umar. Oh, Sayyidina Umar èyastaghi nèng kènèka, tako' mèya tabukka' mahram. Apa? Tako' aoradda, polana bânnè mahram èko. Sampè' pernah sèttong bâkto para rabu, dâri sakèng ngastètèna kèyaè, ngastètèna ru-ghuru, nèka mon acabis ka astana para sunan, ghuru, maso' sanèka. Ghuru para rabu nalèkana kalowar, bânnè kalowar, pas langsung è buri' ini montengngè asta, ghuru, ajhâlân nyoro'. Sampè' bâdâ sanèkan. Tata krama. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka mon orèng andi' tata krama tèngghi, manis abâsana nèng makè la jhubâ' orèngnga. Paham? Kèng paghânthengngè orèng, paraddhinè orèng mon ta' andi' tata krama. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal iyadzu billah. Bâlânnyet ngabâsaghi. Betul? Apalah artinya punya beauty tapi tidak punya inner beauty? Cocok, ta' cocok, ya liya dâna, yo. Coba mon akhlakka bhâghus, ta' bisa nè. Orèng akhlak bhâghus panèka pajhât la ta' nèng tabâng. Coba jhâ' Ghustè Kanjeng Nabi mon nèngghu dâri kaghântengnganna. Jhâ' Nabi Yusuf nèng ta' kajhâpo' ka Kanjeng Nabi. Hanya sekian persennya namong kaghântheng Nabi Yusuf. La sampè' dâlâ orèng binè' sè ngabâs ka Nabi Yusuf dâlâ ètogel ghârighi'na. "Wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah," sè sanèka. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Apal ghulâ nè jhâ' duwâna pangabârân nè. Lembâ' ghi' pondhuk sè kodhu èbâca bi' ghulâ. Mon mangkèn enten mon jhâ' la towa ghi' bâca. Mangkèn la èbâca pagghun ta' kèra bâdâ rèng terro. Pon, sanèka. Dhâddhi sampè' dâlâ èketthok ghârighi'na. Pas sampèyan mangoca', "Tapi kok ndak pernah ya, Kiai, Nabi Muhammad tuh kennèng fitnah èkaterro rèng binè' pernah?" Sè sobung. Lah nèka sè dhâddhi pertanyaan. Nabi Yusuf kaghântengnganna ta' kajhâpo' ka Nabi Muhammad, kèng ma' èkaterro sampè' bâdâ fitnah nga' ghânèka. Tapi Nabi Muhammad tadâ'. Èjâwâb bân ulama, anapa? Wibawana Nabi Muhammad tèngghiyân bân ghântengnga. Dhâddhi terro mon terro, kèng ta' bisa todus, todus, dhâddhi pagghun. Dhâddhi makè adhâbuwâ ghântheng, ghuru ta' kalowar, bâdâ lem atè, ghântheng ta' iyâ. Iyâ. Kèng todus bâdâ lem atè. Allahu Akbar. Kennèng bân helm. Èngghi. Kalangkong, kalangkong, kalangkong. Ya Allah. Kok pangara toron? Ya Allah, mangghi cè' èstona dâlâ helm. Repot sè toron. Nèser, la karè alem helm, bah, neng jatuh. Iyâ, iyâ, mayu, nang, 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 nang. Sè la tobuk, nang, nang. Jadi begitu. Jadi Nabi Muhammad tuh apa ya? Haibah, wibawanya tinggi. Sèttong bâkto bâdâ sahabat nyamana Ja'far At-Tayyar mènabi kalèbâ, ta' kalèbâ, Ja'far bin Abi Thalib, nah. Dhimèn ka'dinto sèdhâ, mati syahid. Karena mati syahid beliau itu diberi anugerah oleh Allah, maso' ka alam akhirat nèka langsung èberri' lèmbâng. Mangkana èkoca' At-Tayyar, bisa ngabbher. Dhâddhi beliau ka'dinto para rabu sakenccengnga ka sowarghâ. Si, bâdâ iyâna rè. Ya, tapè rèng dâlem jhâ' sapopo, kè. Kan bin Abi Thalib, Ja'far bin. Dhâddhi ngabbher. Suwat, suwat. Sèttong bâkto Nabi Muhammad bâdâ nèng Madinah nè pas anu, ajâwâb salam. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Ada orèng. Sahabat sè laèn wah tanya, "Pasèra sè ngolok salam ka ajunan?" Jhâ' adâ' orèng. "Ja'far." "Bâh, ponapa, Ma'? Ma' pas hadir ka ka'dinto?" "Arowa èpangabâs ka sowarghâ, ternyata ghi' sennengngan ngabâs tang mowaè." Allahu Akbar. Ghi' sennengngan ngoladhi salèrana Nabi Muhammad katèmbhâng ngoladhi sowarghâ. Mangkana Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad, Shahibir ratib ka'dissa' adhâbu, "Engko' rè maso' sowarghâ sè èkakenceng ghun sèttong, polana è dâlem jârèya bâdâ Nabbhi Muhammad. Mon laèn ta' la'-kala' ko' ta' terro." Ya, mon Musleh, kan. Ghi' padâ terro tatemmo bân hurin ain. Padâ terro tatemmo bân bidadari, ya. Padâ apa, ta, ya? Jhâ' ngènom can aèng ro padâ nèn. Allah. Acora'è batu ro jadi. Raddhin, ya Allah, "Walau tafalat fil bahri wal bahru malihun, la asbaha ma'ul bahri ghadaqa." Andaikan bidadari nèka acopa ka èng tasè' sè accèn, pas langsung dhâddhi tabâr. Koh. Cè', enga' apa, ta' iyâ? Allahu Akbar. Sampèyan jhâ' din-maraddhin. Coba sampèyan. Ghâbây tambâna ra-bârâ, ghun. Mon temmo budun. Ajâgâ tèdung, wae ngala'aghi copa. Langsung leddhu, Pak. Anu, no, sè èghina kalowar. Jhâ' makè buduna sengka sè ngèdingngaghi, Bang. Bom, bom, a bom, a bom. Ollè wae capo' sariawan, aduh. Lah. Mangkana, ghuru, tè ghuru èdingngaghi. Ghâruwa bânnè hakikat, no, nèng, jhâ' ma'naè dhahir, rowa. "La khulufu famis shaim atyabu indallah min rihil miski." Bâuna orèng sè apasa ghâruwa, ca'èpon, lebbi ro'om mètorot Allah katèmbhâng mènnya' misik. Jhâ' pas wa matowa sampèyan. Entar ka tatangghâna, para'-para' tellasan, pas ngoca', "Bân marè mellè parfum, yâ?" "Enjâ', kok ghi' ta' mellè." "Yâ, kok andi'?" "Hah!" Oh. Ngoca'. Pas ulama memahami, ulama fikih, karena jârèya lebbi ro'om katèmbhâng mènnya' misik, yâ, pon, lebbi ro'om katèmbhâng mènnya' misik, soro jhâ' asiwak mon lècèr arè. Polana kan jân bâu. Jân ro'om berarti, roy. Oh. Kèng bâdâ sala sèttong dhâbu dâri ulama ta' setuju. Pagghun, anu, pagghun asiwak ta' makro. Ya, noro'a pendapat kamma bhâi, lanjuttaghi bân èyatorè. Jadi, ko' lempa' la jhâ' ros-terrosan. Jadi, ma' ghi' buru dâpa' mèn, tengkamek molaè ghellâ', Lè'. Ghulâ la ghellâ', Lè', sapidato, Lè'. Tè'-dântè'an mbiyan ta' dhâng-dâteng. Ghulâ pakara toron, Lè'. Ma' mbiyan dâteng. Tapi ghulâ tambâi sakonè', Lè'. Lè' bârâmpa mennit? Hah? Iyâ, 55. Ètambâ dâ' 5 mennit, Lè'. Besar, Lè'. Embiyan polana ghâbâghâ ghânèka. Ta' jhukemmem, yâ, Lè', bhunten. La, la, nang, nang, nang. Berarti sampèyan nèka mon onèng jhâ' rèng seppo kaènto onèng ka kalakowanna abâ', tong, pabhâghus dâ' budi. Siap? Dhâbuna Syekh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi, sè èsebbhut Abul Laits As-Samarqandi, tadâ' kalakowan sè palèng mabhunga dâ' ka rèng seppo sè ampon sobung omor, angèng kalakowan bhâghus na' potona. Bânnè sadhâka, kè? Kalakowan bhâghus na' potona. Maksod nèka, mon sadhâka kan sampèyan kan èberri' bâkto. 40 arè, 100 arè, naon tong, naon duwâ', 1000. Haul, abit mon tè' jârèya. Tapè mon kalakowan bhâghus, ta' ètemmo bâktona. Bisa saarè, bisa 100 kalè, bisa 600 kalè. Anapa polana? Intifa'ul walid bi ibadatil maulud. Rèng seppo nèka pagghun ollè manfaat dâri ibadana na' poto. Oh. Makè ngaholè mon ta' abhâjâng ana'. Apa kèya? Enna'. Makè nyèbuin mon ollèna tokar. Satarètanan ta' kompak, paghun du maghâridhu, pas ngoca' sombhângnga bânnya'an engko' èko. Ghâbây apa? Di-budina kan pakèrèng seppon sè bâdâ è kobhur, pas ngoca', "Ma' anga' kèrèman èko." Iyâ, ma' ta' anga' jhâ' ollèna ngalkal è lowar. Nètèna ra, cocok ta' cocok la jhâ' iyâ. Dhâddhi empèyan nèka mon pas bhâghus kalakowanna empèyan, jhâ' sakejjhâ' empèyan asadhâka, empèyan jhâ' sakejjhâ' empèyan maca sholawat, jhâ' sakejjhâ' maca istighfar, jhâ' sakejjhâ' silaturahim, ghi' morok, ghi' ngajhi, segghut abis-cabis, asholat nga' nèka. Ghuru empèyan èpènta ta' èpènta, sawa'un wahaba tsawabahu am la. Ghuru èhususaghi ghânjhârânna otabâ bhunten langsung dâpa' ka rèng towana. Ah, mangkana ca'èpon sè palèng èkabhunga kalakowan bhâghus dâri na' potona. Jhân bhâghus na' potona, jhân bhunga rèng towana. Kèng bâdâ rèng atanya nga' nèka. Dengarkan berikut ini. Bâdâ orèng atanya, "Ustaz, kenapa saya itu setiap minta, saya sampai saking rindunya kepada orang tua yang meninggal, kok ndak pernah datang ke dalam mimpi saya? Apa beliau-beliau marah kepada saya?" Ustaz Wahab jawab, "Itu tidak marah, karena kiriman sudah sering." Jadi ndak usah ditegur. Sè segghut èentarè berarti. Ta' patè ngèrèm, bro. Jadi mèn jhâ' sakejjhâ' mèmpè, jhâ' sakejjhâ' mèmpè. Sampèyan pas, "Wuh, kok mèmpè apa bân malem?" Ora ètegur, dimma nèng bâ'ân. Èngghi. Akadhi Kè Maltuf Sirot ghi' buru-buru acaramah. Langsung ka abana, ka Kè Sirojuddin. Langsung ka ummina, ka Nyi Badi'ah Ilyas. Ro ka attas, ka attas, ka attas. Wuh. Pas ghi' apasantrèn, ghi' bâdâ pasantrèn nèng è Jember. Bâdâ pasantrèn è Gang Jalaluddin Ar-Rumi nèng è Nurul Jadid. Terros, terros, jhâlân, jhâlân, jhâlân. Pas ghi' ghulâ nèka apidato. Èlmona dâri kassa' ghi' takèrèm polè terro ka attas ghi'. Pas ghulâ ghi' andi' santrè roma. Wuh, takèrèm polè ka attas. Ya, MLM rowa la. Multi level marketing rowa, dhi. Alako è bâbâ, terros nyosol ka attas, bâdâ poin. Terros nyosol ka attas, bâdâ poin. Betul? Èngghi, terros poin-poin ongghâ ka attas, ta' kèra burung, ten. Ya, jhâ' rèng Nabbhi sè adhâbu ghânèka. Mon bâdâ orèng ka'dinto para rabu noduwaghi kabhâghusân, bhâkal ollèya ghânjhârân dâri lako orèng sè duduwi kabhâghusân. Nèka marèn nèka ghulâ bân sampèyan nèka pas langsung ngamallaghi dhâbuna Kè Maltuf, ngamallaghi napa sè èkoca' ghulâ, lang, mèla, ser, dâ' kangko' nèka. Ka kèyaè ser, terros ongghâ ka rèng seppo, ongghâ ka ghuruna, terros ongghâ, terros ta' bu-ambu. Akèrèm malolo. Sella segghut ngèrèm ka attas, sanèka, poin jhân rajâ, poin jhân rajâ, poin jhân rajâ. Nèka pas èkoca' barokah, jhâ' ta' manjhât tapè kaollèyan. Sia. Mon kalakowanna ma' taè-santaè, tapè ma' kaollèyan. Ah, ghuru berarti bânnè namong molong buwâ, tapè bhungkana èrabât. Bânnya' orèng mangkèn ghun terro buwâ malolo, ètolong, èpolong, èpatebbhâs, kèng bhungkana ta' èrabât. Orèng ngaolè bângaseppo berarti ghânèka arabât bhungka. Bilâ orèng rabâdhâ bhungka la hebat, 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 èrabât, èrao. Pas bi' sampèyan èpopok, èbhuthok can rèng Madhurâ, èracon, yâ, can rèng. Èbâdâ, èbhuthok, padâ bhuthok. Èbhuthok can rèng ka'dinto, èpopok can rèng ka'dinto. Terro pa monobuk, abuwâ, pa. Tapè mon ghun ngarep buwâna malolo, ta' èrabât nèka, kerrèng matè pocok. Napa polè, pas para rabu, bhungkana èsadhâkaè. Dhâddhi, mon abâ' andi' bhungka mon èsadhâkaè, berarti ca'-ranca'an bân sampèyan èketthok. Ts, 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 ts. Ranca' ro, kè, sè èsadhâkaaghi ro. Di-budina pas jhân tombu, jhân tombu, jhân tombu, jhân tombu, jhân bânnya' buwâna. Pas ngoca', "Ma' biser, yâ. Jhâ' lakon ngadâ'ân engko'. Mè' pas suksesan rowa." Iyâ, jhâ' rèng rowa, bhungka yâ èjhâbbi. Nènapa bhungka ètorot. Tepor ghellâ' apa? Ngètèk la. Dâremma. Èbâghi ka kèlap apa èrabâdhâ? Èolangana polè, bhungkana èbâghi ka kèlap napa èrabâdhâ? Ayo, mat-salameddhân, sadhâkaèn, embiyan dhibi' pabânnya' alako kabhâghusân karna langsung maso', Pak, dhâddhi bhuthok ka bângaseppo. Bhunga-bhunga, è wasiyatul Mustafa ro kan bâdâ. Mon bâdâ orèng sampè' kobhurrâ orèng nè patèra', pas orèng sè bellem kobhurân pas ngoca', "Patèra'aghi ghulâ ghu' ghuru mon matè." Oh, alhamdulillah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Manakala ada kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kamma MC, sèra du'a. Mungkin akhir, mungkin akhir. Hah? Kaulâ? Nah, iyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadza dzamban illa ghafartahu, wa la aiban illa satartahu, wa la karban illa nafastahu, wa la hamman illa farajtahu, wa la dainan illa qadaitahu, wa la maridan illa syafaitahu, wa la auladan illa akramtahum wa aslahtahum, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.